Hayal edin, ölümsüzsünüz. Hiç yaşlanmıyor, ölümü bir daha asla tatmıyorsunuz. Kulağa bir rüya gibi mi geliyor? Yoksa sonsuz bir sıkıcılık mı? İnsanlık kendi faniliğinin farkında olan belki de tek canlı. Ve yüzyıllardır bu fikirle hesaplaşıyoruz. Ölümden kaçmanın bir yolu var mı? Ya da bedenimiz ölse bile içimizde bir parça, belki ruh dediğimiz öz, yaşamaya devam edebilir mi? Bu soru sadece bir fantezi veya bilim kurgu konusu değil. Evreni, zamanı ve yaşamın anlamını anlama çabamızın tam merkezinde yer alıyor. Öyle ki ölümsüzlük arayışı insanlık tarihinin en büyük zihinlerini meşgul etti. Ve kadim filozoflardan günümüz bilim insanlarına kadar herkes bu gizemin peşine düştü. Bu videoda ruh ve ölümsüzlük kavramlarını hem felsefi hem de bilimsel açıdan keşfe çıkacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bazı temel kavramları netleştirelim. Ruh veya nefs nedir? Basitçe canlılara hayat verdiği düşünülen, düşünme ve bilinç kaynağımız olan özdür. Kimi görüşe göre bedenimizden tamamen bağımsız, maddi olmayan bir şey, kimine göre ise bedenden ayrı düşünülemez bir yeti. Beden ise ruhumuzun içinde yaşadığı fiziksel kabuk. Et ve kemikten oluşur. Doğar, büyür ve en sonunda ölümle dağılır. Peki ya ölümsüzlük? Bu terimle kastedilen ruhun veya kişinin öz benliğinin bedensel ölüm sonrasında da bir şekilde varlığını sürdürmesidir. Yani beden ölse bile biz yok olmayız. Yaşamaya devam ederiz. Bir de cismani dirilme kavramı var. Dini inançlarda özellikle ahiret gününde ruhun yeniden diriltilmiş bir bedenle buluşması. Yani sadece ruhun hayatta kalması değil, fiziksel olarak da dirilişin gerçekleşmesi düşüncesi. Bu kavramlar kulağa biraz soyut gelebilir. Daha somut düşünelim. Diyelim ki vücudunuz bir araba olsun, ruhunuz da sürücü. Araba kaza yapıp çalışamaz hale geldiğinde sürücü araçtan iner. Eğer ruh gerçekten bedenden bağımsızsa, araba hurdaya çıksa da sürücü yoluna devam edebilir. Belki yeni bir araca binerek ya da yürüyerek. Ölümsüzlük savunucularına göre bizim özümüz işte o sürücüdür. Beden ölür ama özümüz yaşamaya devam eder. Tam tersini düşünenler ise hayır der. Sürücü ve araba aslında bir bütündür. Araba olmadan sürücü de yol alamaz. Yani ruh dediğimiz şey bedenden ayrı bir varlık değil, bedenin canlı olma halidir. Bu fikir ayrılığı binlerce yıldır tartışılıyor. Tarih sahnesinde ilk büyük tartışmacılardan ikisi antik Yunan'ın meşhur filozofları Eflatun, Platon ve öğrencisi Aristoteles'tir. İkisi de ruh nedir, ölür mü, ölmez mi sorusuyla ilgilendi. Ama tamamen zıt sonuçlara vardılar. Eflatun ruhun ölümsüz olduğunu savunan kamptaydı. Onun gözünde ruh bedenden ayrı bir cevher, yani kendi başına var olabilen bir gerçeklik. Hatta Eflatun'a göre ruhumuz bedenimizden önce bile vardı. Bunu anlamak için onun meşhur idealar alemi düşüncesini hatırlayalım. Ona göre gerçek ve mükemmel formlar dünyası bizim fiziksel dünyamızın ötesinde bir yerde durur. Ruh asıl olarak o mükemmel idealar alemine ait. Yani ruhumuz bedenimize girmeden önce o ideal dünyada vardı. Bedene geçici olarak giriyor ve beden öldükten sonra tekrar kendi ebedi yurduna dönüyor. Kısacası Eflatun, ruhu bedene misafir gelen ölümsüz bir yolcu olarak tasavvur etmişti. Doğuştan getirdiğimiz bilgi kırıntılarını, mesela daha önce görmediğimiz şeyleri öğrenince, bunu zaten biliyormuşum dememizi ruhun önceki varlığının kanıtı sayıyordu. Bu görüşte ölüm aslında kötü bir şey değil, ruhun beden hapishanesinden kurtulup öz vatanına dönmesi. Aristo ise hocasına katılmadı. O ruhu ayrı bir varlık olarak görmedi. Ruh bedenden bağımsız bir gezgin değil, aksine bedenin canlılık ilkesiydi. Aristoteles'in tanımıyla ruh, bilkul ve hayata sahip doğal cismin ilk yetkinliğidir. Demek istediği şu, ruh dediğimiz şey canlı bir bedenin sahip olduğu en temel yetenek veya formdur. Bir nevi bedenin çalışır halde olmadı. Dolayısıyla ruh ve beden iç içe ve ayrılmaz, biri olmadan diğeri olamaz. Aristo'ya göre bedensiz bir ruh düşünmek, gölgesiz bir insan veya kokusuz bir parfüm düşünmek gibi anlamsızdı. Ölümsüzlük meselesine gelince, eğer ruh bedenin canlılık hali ise beden öldüğünde o canlılık hali de sona erer. Yani Aristo kişisel ölümsüzlüğe pek kapı bırakmadı. Öldük mü biteriz. Gerçi Aristo zihnin bir parçası olan akıl konusunda tam olarak ne düşündü diye hala tartışılır. Belki aklın evrensel bazı yönleri ölmez diyordu. Ama en iyi ihtimalle bu ölümsüzlük kişisel bir devamlık değil, daha genel fikirlerin ölümsüzlüğü anlamına geliyor olabilir. Günlük bir benzetmeyle Eflatun ruhu kafesten kaçan bir kuş gibi görür. Kuş, yani ruh, kafesin yani bedenin dışında da var olabilir. Aristo için ise ruh, kemanın müziği gibidir. Keman olmadan müzik yoktur. Keman kırılırsa müzik de biter.
Bu iki zıt görüş ilerideki filozoflar için birer başlangıç noktası oldu. Antik Yunan'dan miras kalan bu ruh tartışması İslam filozoflarınca devralındı ve zengin bir biçimde işlendi. İslam coğrafyasının ilk büyük filozofu sayılan Kindi, Eflatun'a benzer bir çizgi takip etti. Kindi, ruhun beden dışı bir varlığı olduğunu ve ölümsüz olduğunu kabul ediyordu. Yani ona göre ruhumuz beden ölse bile var olmaya devam edecek bir özdür. Ancak bedenin yeniden dirilişi, cismani diriliş konusunda Kindi pek net konuşmamış gibi görünüyor. Belki de felsefi argümanlarla oraya kadar ulaşamamış. Bunu dini inanca bırakmıştı. Onun için önemli olan insanın özünün bedenden bağımsız olabildiğini göstermekti. Aristotelesçi geleneğin en önemli temsilcilerinden Farabi ise ruha dair tanımda Aristo'yu takip etti. Ruh canlı bedenin fonksiyonudur, tek başına bir varlık değil. Ama Farabi burada durmadı. Konuya İslam felsefesinin kozmolojik bir öğesini ekledi. Faal akıl. Bu kavram tüm insan akıllarının üstünde evrensel bir akıl veya kozmik zihin gibi düşünülebilir. Farabi'ye göre insan aklı bu faal akıldan adeta bir ışık alarak aydınlanır. Yani biz bilgi edindikçe zihnimiz evrensel akılla bağlantıya geçer ve giderek yetkinleşir. Peki bu ölümsüzlükle nasıl ilişkili? Farabi der ki ruh, daha doğrusu akıl, özünde ölümsüz değildir. Ancak sonradan ölümsüzlüğü kazanabilir. Nasıl mı? Eğer insan entelektüel olarak kendini geliştirip aklını faal akılla ittisal yani birleşme düzeyine çıkarırsa işte o zaman ruhun ölmez bir parçası olur. Kulağa mistik gelse de aslında bir tür entelektüel ölümsüzlük fikri bu. Bilgi ve hakikate tam ulaşanların ruhları evrensel akıl düzleminde yaşamaya devam eder. Farabi, Eflatun'un reenkarnasyon yani tenasüf fikirlerini de reddetmiştir. Yani öldükten sonra ruhun burada başka bir bedende yeniden doğacağını kabul etmez. Her insanın ruhu tektir ve bir kere yaşar. Ama yeterince arınır ve bilgiyle dolar ise yok olmayıp evrensel akılda kalabilir. Ve sahneye İbn Sina çıkar. 11. yüzyılın dahi filozof hekimi İbn Sina, ruh hakkında belki de en sistemli ve etkileyici teoriyi sunmuştur. Onun yaklaşımı bir bakıma Kindi ve Farabi'nin sentezi gibidir. Ruh başlı başına var olan mücerret, soyut bir cevherdir. Yani ruh maddi değildir. Kendi varlığı kendinedir. Beden olmasa da var olabilir. Fakat İbn Sina'ya göre ruhumuzun varlığı yaratıcıya bağlıdır. Onun tarafından varlığa getirilir ve o koruduğu sürece varlığını sürdürür. Ünlü uçan adam düşünce deneyinde şunu savunur. Hiç duyusu olmayan, boşlukta süzülen bir insan düşünün. Ne bedenini hissedebiliyor ne dış dünyayı. Buna rağmen bu insan yine de ben duygusuna sahip olacaktır. Yani bir öz farkındalık yaşayacaktır. Bu da gösterir ki benlik dediğimiz şey bedenden bağımsızdır. Ruh kendi başına var olabilir. İşte bu nedenle beden öldüğünde ruh yok olmaz. Varlığını sürdürür. Dahası İbn Sina ruhun bedenden ayrılınca saflaşacağını ve gerçek mutluluğa erişeceğini ileri sürer. Bedenin fiziksel ihtiyaçları ve arzuları ruhu bulanıklaştırır. Ruh onlardan kurtulunca bilgide ve mutlulukta zirveye ulaşır. Peki İbn Sina bedensel diriliş hakkında ne demiştir? Aslında felsefi eserlerinde cismani haşri mantıken kanıtlamaya pek girişmez. Bu akılla değil imanla bilinecek bir mesele der gibi bir tavrı vardır. Onun ölümsüzlük anlayışı daha çok bireysel ruhun ebediliği üzerinedir. Ancak bu nokta ileride büyük bir tartışmanın fitilini ateşleyecekti. Çünkü İslam'ın öğrettiği ahiret anlayışında bedenin de dirilmesi merkezi bir yer tutar. Bahsettiğimiz tüm bu filozoflar Farabi, İbn Sina ve diğerleri akıl yoluyla ruhun yapısını ve kaderini çözmeye çalıştılar. Ancak herkes onları alkışlamadı. 11. yüzyılın sonunda İslam dünyasında bir deprem etkisi yaratan bir eser ortaya çıktı. Gazali'nin Teafütül Felasife, filozofların tutarsızlığı. Bu kitap adından da anlaşılacağı gibi filozofları özellikle de Farabi ve İbn Sina gibilerini hedef alıyordu. Gazali, felsefenin bazı iddialarının İslam inancıyla bağdaşmadığını ve mantıken de tutarsız olduğunu savundu. Onun yönteminde önce filozofların görüşlerini ve dayanaklarını tek tek anlatır. Sonra onlara kendi eleştirilerini yöneltir. Teafütül Felasife'de 20 temel meseleyi ele alır. Bunların son üçü özellikle nefsin mahiyeti, ruh, ölümsüzlük ve cesetlerin dirilmesi problemleridir. Ölümsüzlük konusunda Gazali neye karşı çıkmıştı? Temelde filozofların ruh bağımsız bir cevherdir, beden ölse de yok olmaz şeklindeki fikirlerine şüpheyle yaklaştı. Gazali'ye göre böyle konularda kesin bilgi elde etmek akılla pek mümkün değildir. Ruhu doğrudan ölçüp biçemiyoruz. Ayrıca bazı filozofların örneğin İbn Sina ekolünün ahiret inancını zedeleyen iddiaları olduğunu düşündü. Özellikle en can alıcı nokta filozofların cismani dirilmeyi reddeder gibi görünmeleriydi. Yani bedenler yeniden dirilmeyecek, sadece ruhlar manevi bir alemde var olacak fikrine filozoflar yatkındı. Gazali için bu İslam'ın öğrettiği kıyamet ve ahiret inancına aykırıydı.
O eğer filozofların dediği gibi beden dirilmeyecekse dinimizin cennet cehennem tasvirlerini ne yapacağız? Bu inanç sistemi sarsılır diye endişe ediyordu. Bu nedenle filozofların bazı görüşlerini küfre varıyor diye çok sert eleştirdiği bile oldu. Gazali'nin tavrı şuydu: akıl önemlidir. Evet, ancak vahiy, ilahi bildirim ile çelişebileceği konularda aklın dizginlenmesi gerekir. Ruhun ölümsüzlüğü gibi meselelerde son sözü söyleyecek olan aklın ispat gücü değil, dinin öğrettikleridir. Yani ruhun mahiyeti ve ölüm sonrası akıbeti konusunda inanç belirleyicidir. Gazali'ye göre filozoflar burada haddini aşmış, bilemeyecekleri konularda kesin konuşmuşlardı. Tehafütül felasife adeta onlara bir uyarı manifestosu oldu. Ama hikaye burada bitmiyor. Gazali'nin eleştirileri öyle büyük bir etki uyandırdı ki felsefe ve din alanında bir polemik geleneği başladı. İşte tehafüt geleneği dediğimiz şey de budur. Gazali'nin açtığı yola cevaben ve devamen yazılan Tehafüt isimli eserler silsilesi. Bu geleneğin en ünlü ikinci halkası İbn Rüşd tarafından yazılan Tehafütül Tehafüt, tutarsızlığın tutarsızlığı eseridir. İbn Rüşd, Endülüs coğrafyasında yetişmiş bir filozoftu ve İslam dünyasında Aristo'nun en sadık yorumcularından biriydi. Gazali'nin filozoflara yönelttiği eleştirilerin bazılarını haksız veya aşırı buldu. Tehafütül Tehafüt ile amacı Gazali'ye cevap vermek ve felsefenin tutarlılığını savunmaktı. Metot olarak Gazali'nin eserindeki sırayı takip etti. Her meselede Gazali'ye karşı argümanlar sundu. Ölümsüzlük konusunda İbn Rüşd ne diyordu? O da ruhun mahiyeti hakkında filozofların genel çizgisini savundu. Ancak kendine özgü bir vurgu yaptı: felsefi tutarlılık. İbn Rüşd'e göre doğru anlaşıldığında din ve felsefe aslında uyum içindedir. Problem yanlış yorumlardan çıkıyor. Mesela Gazali'nin zannettiğinin aksine filozoflar Allah'ı ve ahireti inkar etmiyor. Sadece bunları farklı bir dille anlatıyor olabilirler. İbn Rüşd ruhun bağımsız varlığı fikrini tamamen reddetmez. Ama ona göre bireysel ruhların ölümsüzlüğü meselesi düşündüğümüzden daha karmaşık. İbn Rüşd Aristoteles'in fikirlerini takip ederek tüm insanların paylaştığı tek bir evrensel akıl olduğu görüşüne kayar. Yani sanki bütün zihinler aynı denize dökülen nehirler gibidir. Hayattayken ayrı kollarız ama öldüğümüzde o büyük okyanusa karışırız. Eğer böyleyse birey olarak ölümsüz olmuyoruz belki. Fakat zihnin evrensel özü ölümsüzdür. Bu fikir kişisel benliğimizin devamını isteyen çoğu insana pek teselli vermese de İbn Rüşd için Tanrı'nın mükemmel akıl düzeni içerisinde bir tür ölümsüzlüğe işaret ediyordu. Elbette İbn Rüşd tüm bunları anlatırken Gazali'nin vahye öncelik tezine de itiraz etti. Filozoflara göre Allah insana akıl verdiyse onu kullanmak ve evreni akılla anlamak da ilahi planın parçasıdır. Dolayısıyla ruhun yapısını da akılla araştırmak saygısızlık değil, yaratılışa saygı olabilir. Gazali ve İbn Rüşd'ün atışması kendi dönemlerinde olduğu kadar sonrasında da etkili oldu. Anadolu ve Osmanlı coğrafyasında 15. yüzyılda bu tartışmayı yeniden ele alanlar çıktı. Bu bağlamda Ali Tusi, Kitab-ı Zuhur adında bir eser yazarak bu geleneğe katkı sundu. Onun yaklaşımı dengeli ve insaflı bir eleştiri olarak tanımlanır. Tusi, Gazali'nin tehafütünü adeta satır satır şerh ederken bir yandan da filozofların güçlü ve zayıf yönlerini işaret eder. Yani Gazali haklıdır demekle yetinmez. Filozofların şu noktada aslında doğru bir içgörüleri var ama şu noktada eksikler var diyerek iki tarafı da değerlendirir. Ölümsüzlük konusunda Ali Tusi, ruhun kadim mi, hadis mi, ezelden beri mi var yoksa yaratıldı mı sorusunu, ölüm sonrası varlığını ve cismani dirilmeyi uzun uzadıya tartışır. O dönemde Ortodoks İslam inancına uygun olarak ruhların ezelden beri var olduğu fikrini reddeder. Çünkü ezeliyet sadece Allah'a ait görülür. Ruhu Allah'ın yarattığı bedenden ayrı bir cevher olarak kabul eder. Onun ebediliği de Allah'ın dilemesine bağlıdır. Yani sonsuz hayat ruhun kendi doğasında var olan bir zorunluluk değil, ilahi takdirin bir sonucudur. Ali Tusi'nin metni üslup olarak daha yumuşak ve akademiktir. Kim haklı kim haksızdan ziyade gelin şu meseleyi tüm boyutlarıyla anlayalım der gibidir. Bu tehafüt geleneği sayesinde ruh ve ölümsüzlük problemlerinin çeşitli yönleri asırlar boyunca taze tutuldu. Görüldüğü gibi bu görüşler geniş bir yelpazeye yayılıyor. Peki tüm felsefi tartışmalar bize bugün ne söylüyorlar? Bir yanda ruh ölümsüzdür diyenler, diğer yanda yok öyle bir şey diyenler. Belki de asıl soru şudur: modern bilim ve düşünce bu konuda ne diyor? Şimdi biraz da günümüz perspektifinden ölümsüzlük meselesine bakalım. Bugün ölümsüzlük denince akla genellikle bilim kurgu filmlerindeki sonsuz yaşam eliksirleri dondurulup çözülerek hayata dönme hayalleri ya da zihnimizi bilgisayara yüklemek gibi teknolojik fanteziler geliyor. Ama madalyonun öbür yüzünde bilim bize soğuk bir gerçek sunuyor. Hiçbir şey fiziksel olarak sonsuza dek sürmez. Peki neden? Cevap evrenin en önemli prensiplerinden biri olan entropide gizli. Entropi basitçe evrenin düzensizliğe doğru gitme eğilimini ölçen bir kavram.
Başka bir deyişle kapalı bir sistemde her şey zamanla dağılır, karışır ve enerji kullanılabilir olmaktan çıkar. Bu yüzden sıcak kahve soğur, demir paslanır, bedenler yaşlanır. Zamanın oku dediğimiz olgu da buradan gelir. Zaman hep ileriye akar çünkü entropi hep artar. Düzgünden dağınıklığa doğru. Bir yumurta kırıldığında tekrar kendiliğinden eski hale gelmez. Yaşlılık gençliğe dönmez. İşte biyolojik olarak ölümsüzlük tam da bu yüzden zor. Vücudumuzdaki düzen zamanla bozulur. Hücreler birikmiş hasarı onaramaz hale gelir. Bu doğanın bir oyun bozan kuralı gibidir. Ne yaparsak yapalım evren en sonunda hep kazanır. Ancak modern bilim bu sonuca varırken ruh kavramını dışarıda bırakır. Çünkü ruh ölçüp tartamadığımız fiziksel olmayan bir şey olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla bugünün bilimi ruhun varlığı ya da yokluğu konusunda doğrudan bir şey söyleyemiyor. En azından ampirik deneysel olarak. Çoğu bilim insanı zihnimizin ve bilincimizin beyin faaliyetlerinden çıktığını düşünüyor. Bu görüş doğruysa beynimiz durduğunda bilincimiz de söner. Tıpkı elektrik kesilince lambanın sönmesi gibi. Bu Aristoteles'in ruh görüşüne çok benzer bir noktaya çıkar. Ruh, yani zihin beden olmadan var olamaz. Öte yandan bilim ruhu ispatlayamaz derken aslında şunu da demiş oluyor. Ruhun olmadığını da ispatlayamaz. Yani konu hala biraz muğlak. Bazı nörobilimciler ve filozoflar bilincin doğasını anlamanın henüz çok başında olduğumuzu, belki de burada keşfedilmemiş derin gerçekler olabileceğini söylüyor. Fizik dünyasında zamanın tek yönlü olması konusunda bile tam bir birlik yok. Peki tüm bunların ölümsüzlükle ne ilgisi var? Zaman dediğimiz şey çok temel görünüyor. Çünkü yaşlanmak, ölmek tamamen zamanla ilişkili. Fakat zamanın doğası düşünüldüğünden esnek veya garip olabilir. Eğer bir şekilde zaman üzerinde kontrol sağlanabilseydi, durdurmak, yavaşlatmak ya da döngüsel hale getirmek gibi ölümlülük, ölümsüzlük anlayışımız alt üst olabilirdi. Mesela zaman gerçekten bir illüzyonsa veya insan zihni zamanda sadece tek bir yönde akmaya şartlanmışsa, sonsuz yaşam kavramı da bambaşka anlamlara gelebilir. Belki de yeterince büyük bir perspektiften bakınca hepimiz zaten bir bakıma ölümsüzüz. Çünkü zamanın dışında bir noktadan bakıldığında yaşamlarımız bir bütün olarak hep var. Bu tabii ki felsefi spekülasyon. Ancak günümüzde fizik ve felsefe böyle kavramlarla buluşabiliyor. Zaman, bilinç, gerçeklik hepsi bir araya gelince insan acaba ölüm ve yaşam konusunda yanıldığımız şeyler mi var diye düşünmeden edemiyor. Başka bir modern bakışta bilgi kuramı. Bazı düşünürler diyor ki evrenin temelinde madde değil bilgi var. Eğer bu doğruysa belki de benlik dediğimiz şey bilgi desenlerinden ibaret. Bilgisayarınıza kaydettiğiniz veriler cihaz bozulsa da başka yere kopyalanabiliyor. Acaba insan zihninde böyle bir desen mi? Elbette şimdilik bilim kurgu. Bilincin veriye dönüştürülmesi teorik ve teknolojik olarak çözülebilmiş problem değil. Ruh ile bilgi ilişkisini kurmak, ölümsüzlüğü bilginin korunumu gibi bir meseleye dönüştürüyor. Olasılıkların bilgi teorik doğası derken kastedilen biraz da bu. Eğer her şey yeterince determinizmle işliyorsa evrende belirsizlik yoktur. Sadece biz bilemiyoruzdur. Bu bakışa göre ölüm de aslında evrendeki fiziksel determinizmin bir parçası. Canlı sistemler bir noktada durur. Çünkü termodinamik ve biyolojik yasalar öyle gerektirir. Ama yine de evrende bilmediğimiz olasılıklar yok değil. Mesela kuantum düzeyinde gerçekten rastgelelik varsa belki mutlak kader diye de bir şey yoktur. Binde bir ihtimalde olsa bir şeyler farklı gidebilir. Bu kulağa soyut gelebilir ancak bazı fütüristler ölümsüzlük ihtimalini bile sıfırdan büyük görüyor. Yani şu an ölümsüzlük mümkün değil ama gelecekte bilincimizi taşıyabilir miyiz? Yaşlanmayı tamamen durdurabilir miyiz soruları ciddiye alınıyor. Sonuçta modern bilim klasik filozofların ruh tanımlarından ayrı bir yolda ilerliyor. Bir yanda hala büyük bir bilinmez olarak bilincin doğası duruyor. Diğer yanda somut olarak ömrü uzatma araştırmaları, yapay zeka, nöroteknoloji gibi alanlar ölüm kavramını zorluyor. Fakat henüz hiç kimse işte ruhu yakaladık, burada duruyor diyebilmiş değil. Platon'dan Gazali'ye, İbn Sina'dan günümüz bilim insanlarına dek uzanan bu yolculukta gördük ki ölümsüzlük sorusu hem çok derin hem de büyüleyici bir mesele. Ruhumuz gerçekten beden öldükten sonra yaşamaya devam edecek mi? Yoksa bu tamamen bir gönül avuntusu mu? Şu an için bilimsel bir kesinlik yok. Bu videoda ruh kavramının farklı tanımlarını, ölümsüzlük fikrine dair çeşitli bakışları ele aldık. Bu konuda sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda paylaşmayı ve bu konuda fikirlerinizi iletmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.